Bank Tabungan Negara Indonesia hakarak loke sireninya sukursal iha Timor Leste. Tambane lihusi representante Bank Tabungan Negara Indonesia usu apoia politika Parlamento Nasional kona basirnya plano idane lihusi dekretu lei balong ho diregula. Ekipa BTN lihusi Universidade Nusa Cendana, Província Nusa Tenggara Timor, serviço remoto com o Banco Tabungan Negara Indonesia, mas assoro malo o presidente Comissão C no presidente Comissão D parlamentar, onde relata serviço negócio, nebe o objetivo a total importância da mudança atendimento infraestrutura niang. Também equipa Senat Husi Universidade Neemai, atu husu apoio Husi Parlamento Nacional no governo, o insamak beleloke dalam basira, hodi loke BTN ia Timor Leste, li Husi lei ba sertifikado rainian. Di Indonesia, khususnya dari UPAM, Universitas Nusa Cendana, one of the biggest university in NTT Provinsi Nusa Tenggara Timur Indonesia. Kami bekerja sama dengan Bank BTN, Bank Nasional Indonesia BTN, khusus sektor mortgage, yaitu bank yang konsentrasi pelayanan pada perumahan dan infrastruktur. Ke Parlemen khususnya bertemu dengan Presiden Komisi C dan Presiden Komisi D untuk meminta dukungan politik tentunya bersama pemerintah jika Bank BTN membuka pelayanan di Timor Leste, karena kami tahu bahwa masih terdapat banyak kendala untuk pelayanan sektor mortgage atau housing loan di Timor Leste terkait dengan belum adanya sertifikat hak kepemilikan atas tanah dan bangunan di Timor Leste. Enquanto o presidente Comissão CNB trata assunto finança pública, deputada Cedelísia Faria dos Santos Dehan, Timor-Leste ia ona lei balong, com o investimento, mas besedau que ia regulamento decreto de governo, ne bebele ha fácil processo sira. Sira, equipa ainda nebema, mas halo yang lança survei para retandar os dias, como sira tu logo kita tadi kata BTN tempo Indonesia sira, ia tena sira ne função ne banco de nebema oke. La osa que for kredit osa maybe sira halo ti spesi uma sira mak for fali kredit ba itania masih oi sira preocupa itu amos kona ba itania itani lei rais itani sertifikat kona ba sira dia kona ba asa kita solo jamina maybe awan ni kata tu sira tu loke sira ne banco ini itala li rumah o decreto lei rumah tapi estamos yang lei baru com o investimento, mas bem o governo rasik masih dah punya ini decreto de o regulamento o decreto de governo sira para ele a fácil processo também também masih ada uso apoio usi parlamento nya em termos de apoio moral em termos de lei baru de mesmo parlamento si halo baoi de masih Nune emos presidente Comissão D, nebe trata assunto economia do desenvolvimento, deputado Ricardo Batista Katak, Bank Tabungan Negara, hakara kalo investimento ia Timor Leste, lihusi kria ninia sukursal ia Timor Leste. Sira mai loke banco ini saya maksud bene heta usi desafio saya maksud bene heta oportunidade saya maksud bene heta banco ini sira mai loke jadi mau sira konia ini sira mai kira sosialnya produk sira bene sira karatu halo ya atau loke BTN claro que mi produto bene makanya ini Indonesia teh kami BTN moso tempo Indonesia moso jadi sira produto dele bene maka buat maka hanya hari kok kredit emak fungsional emak baik-baik dari kita jadi maksudnya mesti kuliah asuh sama sih kalkula kalau mai sira karma ya loh saya dah masih kalau sira dan halo itu mau produk sirnya sari serius sira berkaitan dengan claro que o sira mai ini problema de masira atau maka itu ini propriedade bahaya itu atau dia kata ini los lagi ini dia sampai jadinya implementasi
Universal mos precisa dare foto seleção kita foto Portanto, equipa Senat Universidade Nusa Cendana sehing decisão Husi BTN tambah relatório nebe equipa Senat Hatoo sira seitetu didiak molok loket sukursal Banco Refera ia Timor-Leste. Reportagem Melda Fátima, Televisão Timor Post.